بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Hójor mousum aiccé de hísabe hójor mazé bout maincé hój goittó aiyé, hójor masala beci maincé no zane. Toi hójor mazé golot ókkol ói zagói, baáz ottu mazé hój ókkol batil ói zagói de asé, baáz ottu mazé hój ibá yani kamil mukammal no de asé, baáz ottu mazé hójor rukun wajib adai no gorí de asé, rukun adai no goríle hój báñgi zagói, wajib adai no goríle dom ibár uore aiyé, toi ibá ín no zane, baáz maincé ílla dom no de, ar hodún maincé dom diya no foredde ére dom de féla fóto dilla. Toi hísabe endilla óile zetará hój goré tará to bála dekí, hójor masala ín ulama ókkolor hañsé zaiyóre fusár lon, ar kessú endilla masala fori félaile bála, kessú elóm táile. Toi hísabe biiznillah azza wa jal, Allah toufik dile aijja lóti hójor mutallek, incállah doros kaim óibo fottí din incállah biiznillah. Kitab uggwá Jamiul Manasik bóla hoó, beci cúndor ze kitab, Sultan bin Abdur Rahman Al Eid leikké de, Saudi Arabor uggwá elómdar manúic, beci cúndor leikké kitab. Kitab ottu incállah biiznillah boyan goijjum. Acá gorí de incállah biiznillah bekkúne faida faibo buli, ar yián loi amol goríbo. Hój Allah tarare zaniyóre, buziyóre, hój gorábolla ar kobul goríbolla. Iín óilde aijja ek nombor doros. Kitab or mazé hoódde, hójor fozilot or mazé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Hádis ibá Buhári Córif ar Muslim Córif or riwayat. Mani, ek umra goríyore arek umra adai goríyore, ílla ze honikka zodi gorí faijjé de óile, e dinó umrar mazé ze kessú guná ó, hoóde e umra dinó óiye, íinoré kaffara gorí féla, íinor guná maf gorí féla. Ar hójje mabrur ze honikka niki ílla gorí faijjé de óile, e hójje mabrur íbar honó jaza nái jonnot bade. Toi hójje mabrur íba keéngorí óibo, tañí kitab or mazé hoódde, ek nombor or mazé círik ottu de bedat ottu basa foribó. Kiyólla Allah azza wa jalla hoódde Nobi sallallahu alaihi wasallam ore, "لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين." Tuñí zodi círik goró de óile tuáñr amol borbad zaiboi, batil ói zaiboi, mithá zaiboi, ar tuñí jahannami ókkolor bútore zaiboi. Khasirin, tará gunáar mazé foóñiccé de, yián ki jahannam. Iín óilde círike amolnama borbad de féla. Toi iín óilde uggwá maincé hój goródde óile, maincé hójor mazé círik goródde óile hój íba ki ói zaiboi? Batil ói zaiboi. Hój íbar sóab no faibó. Ar hój íba adai óileyo, hój íba amol ziyán hój óiye, yián de asé ki sóab no faibó. Kiyólla círike endilla amolnama bekkún borbad de féla de. Te ere hoódde tañí hodún, yani, háji ókkolottu dahá za, ferecani hálotor mazé, yani, añára hoóidde, tará afsus goríyore, ítara bout bedat de círikor mazé tará fori zagói. Umra de hójor hálotor mazé dóro hodún maincé gairallah, Allah bade oinno zonottú mage. Ziín niki Allattú maga fore. Allah bade honikka di no fare. Hodúne Nobi sallallahu alaihi wasallamottu mage. Hodúne endilla buzurgottú mora manúic, ulama ókkol mori giyé de, Abdul Kader Jilani ókkolottu mage. Endilla ar hodúne mora maincóttu modot saá, musibot ottór mazé. Toi endilla, inde Cirik dinottú neli zaibi, dinottú kol bái zaibi. Din Islamottú neli zaibi, iín cirik akbar. Te endilla hodúne etekad goré de ki Allar woli ókkol, endilla buzurgane din ókkol, endilla ziín niki bála Allar woli ókkol moijjé, hítara mani zodi ítara ítarattú mage de óile, ítara Allar hañsé, ítaralla cúfaric goré, mora íne, en buzúwa. En buzíyaré tará, en buzíyaré tará, ítara hoboror mazé zaiyaré fori táke. Hobor ínor mazé tará kessú endilla goru sóol wagera, endilla siz ókkol kurban di, nozor mani. Endilla siz ókkol yíanor hásiyote hájot adai óibolla, en hoiyaré tará suwabor niyote endilla adai óibolla, en hoidde. Hoódde yían mucirikin ókkolor etekad. Ziíne niki Allaye hoiyé de Kuran Córif mazé, "ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله." Hoódde ítara Allah bade oinno zonor ebadot goré de, íne faida no de, nuksan no de. Tará keén buzé hoódde íne añárálla cúfaric goré de Allar hañsé. Etolla añára ínor ebadot goré de hoó. Te Nobi sallam ínor lorái goijjé, ítara kafer de tolla, musolman no de tolla, musolman banaibálla. Te ítara zodi endilla zodi goré de óile háji ókkole, ítara dinottú neli zaibi. Ar hodúne jadu goré, boiddore za, jadugore za, jadu goré hodúne, boiddo goré, endilla, lotka, tamim ókkol, gordonar mazé kessú siz ókkol lotka, tabis wagera, endilla átor mazé bané, honó ekkán faidalla, nuksan dur goríbolla, biyaram dur goríbolla, cóitanor gottú basíbolla. Te endilla Allah bade oinno zonolla nozor mani, endilla manúic goré. Endilla hodúne darik ar hodún manúic asé de, dinore gail dite, hoijja dile mottor. Ila an din ekkán hoó, tor dinore laánot goró. Ar hodún nauzubillah, guccá ottu Allaré gail de fare, nauzubillah. Ar hodún Allar sifator inkar goré. Allah óre, arcor óre yián inkar goré, Allah fottí zaga mazé asé hoó, abar Allah bekkún ekkán hoó. Te endilla ar hodún tawil goré, Allah fottí zaga mazé asé hoó yáre. Ar hodún endilla Allar nam ókkol, sifat ókkolor mazé tará tawil goré yáre, tará Allah hoódde añí Adamore añár dini áte banai, Allar áte hoilla hoi no fari añára. Hodún hoódde ki Allah hoódde Adamore Allar niyamot loi banai de. Allattú át nai, darik en hoó. Kuran Córifot endilla ayatore tawil goré, tahrif goré, endilla sifator tahrif goré. Toi endilla Nobi sallamore, Nobi sallamor dusto sahaba ókkolore hodún gail de, zin ciya ókkole. Nobi sallamor bibi ainde tará endilla, tará ore tohomot laga, tará izzotor mazé. Ar hodúne Allar woli loi, nobi loi song goré, Allar gór loi song goré, amanot loi song goré, moutor rasta loi song goré. Te endilla Allah bade oinno zone song goré, iín cirik. Iín cirik asgar. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك." Ze Allah loi cirik, Allah bade oinno zone cirik, song goijjé, ite kufuri goijjé, yáto cirik goijjé. Rawi, yani, cók gorí riwayat goijjé de, Nobi sallallahu alaihi wasallam ite kufuri goijjé hoó, yáto cirik goijjé hoó. Imam Ahmad riwayat, Imam Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Sunan Abu Dawud, Tirmidhi riwayat, isnad sahih. En hotá. Hóde endilla bedat, iín cirik, iín endilla dhoóñr dhoóñr kobira guná, iíne manúic íbar hoj adde umrar suwab iín faito no de, mana goré. Yani, iíne yani suwab adde hoj kobul ónottú, yani iíne mana goré de siz boni zagói. Hétolla toba gorá foribó, Allar hañsé siz iínottú basibólla. Te dui nombor mokóde Allar dikká toba gorón sa guná ókkolottu. Allaye hoj íba kobul goríbolla, gunáttu manúic íba fak óiyaré, basiyaré. Endilla er bútore maincór hók tók fadde óile maincór hók debala foribó, hoj zogera. Endilla maincór gail tail di, hojja hojja di, maf sa gola foribó. Mumkin hoj íba mori zai fare tolla. Te tin nombor mazé hoj íba mazé zaibálla, yani bála ham loi, Allar dor loi, tokwa loiyaré, endilla hojolla tiya foicá zu gorí bade, endilla sai saman zu gorí bade hojor mazé zon, ende bana háli áte no zon. Te hás tokwa, asól ói dike, hojor saman di Allar dor tokwa. Halal mal loi hóros goron, haram siz loi no, haram mal loi no. Ar eklasor niyote hóros goron. Maincóre daháibolla no, nam óibolla no, háji hoibolla no, háji saf hoibolla no. Allaye ítarar hóros kobul no goribo. Allaye daháibolla hóros goille kobul no goribo. Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoiye, hóros mazé, "Labbaik Allahumma hajjatan la riya wala sum'a." Ya Allah, tuáñlla hóros gorídde, hono daháibolla no, hono nam óibolla no, hoibo. Toi en hóros mazé besa kina goródde óile jaiz óibo, hóros besa óiye. En hoddúr. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam.